Noswaith dda. Wel, diolch yn fawr am roi'r cyfle i mi i ddanfon neges fer atoch chi o bellter, a gobeithio gewch chi noswaith ddifyr iawn. Dwi mor falch i weld y llyfr yma yn ymddangos. Mae Hefin wedi bod yn ddiwyd iawn yn casglu'r wybodaeth am Niclas, yn paratoi'r llyfr yma, ac wedi siarad â chynifer o bobl, a ni'n falch iawn i gael y cyfle i siarad â Hefin fy hun. Mae Niclas yn bwnc diddorol iawn, amserol iawn yn cyfnod ni. I ni'n byw mewn cyfnod o ansicrwydd gwleidyddol, dyfodol efallai, yn niwlog. Mi roedd Niclas yn ddyn a ffydd mawr yn y dyfodol. Dyna oedd ei gredo. Roedd e yn gwybod fod y dyfodol yn ddisglair, achos mi fydde sosialaeth yn cyrraedd. Ac fe gynhaliodd e y gredo yna, reit i'r diwedd. Dwi'n cofio yn wir cyfarfod â Niclas tua diwedd ei oes, ac fel mae llyfr yn cyfeirio, fe nath e gymwynas i mi a chydig ohono ni i helpu ni i adargraffu dogfennau o'r gwasanaethau cudd yn ei ardd yn Aberystwyth. A Niclas wedi mwynhau y cyfle yma i frwydro yn erbyn y system. Wrth gwrs, fi Niclas yn byw oes hir iawn, ac wrth gwrs yn goroesi cynifer o newidiadau mawr yn yn hanes ni. Fe ddechreuodd e i yrfa ar ddiwedd y 4th ganrif ar 15, ac yn rhan o'r byd Victorian. Ac yna, wrth gwrs, fel pregethwr yn troi yn ddeintydd, yn sosialydd, yn gweithio gyda Gair a'r Ymlaeth y Pioneer ac yn y blaen. Ac yna yn ystod y rhyfel cyntaf yn datblygu fel ymwrthodwr, heddachwr, a cael ei gyhuddo, oedd e'n ddeintydd erbyn hynny, cael ei gyhuddo mewn un llythyr i'r swyddog gartre gan rhywun yn Llangybi, yn dweud mae'r boi yma yn ddeintydd, ac mae'n cymryd mantes o'r ffaith bod pobl a'i cegau yn gau, bod nhw medru siarad, a mae'n llenwi i meddyliau nhw, a pob math o nonsens. Mi roedd e'n cael ei weld yn ddyn peryglus iawn. Wrth gwrs doedd Niclas yn ddyn peryglus, ond oedd yn ddyn o ffydd, falle bod hynny yn beth peryglus. Ac yna, yn ystod cyfnod rhwng y ryfeloedd, roedd e'n dal i lynu ati, yn datblygu i gredo cymunedol, ac yna yr ail rhyfel byd, wrth gwrs, ac ymwrthod rhag y ryfel hyddachwr mawr. Dwi'n falch iawn i ddweud, mae gen i gopi o Canu'r Carchar, ac mae hwn wedi ei lofnodi gan Niclas. Niclas roedd e fi. Ac yno mae yna rhif 2740, a dwi bron yn siŵr mai dyna oedd rhif Niclas yn y carchar. Mae Niclas yn dangos enghraifft berffaith i ni o rywun sydd wedi glynu at ei gredo, beth bynnag o ddyfeirniadaeth, ac yn credu yn rhinwedd i sosialaeth ac y gallu i drawsnewid y byd. Nawr efallai, enillodd i ddim etholiadau, efallai bod i ddim wedi dal swydd wleidyddol, ond fel esiampl, mae'n wrthrych y dylen ni astudio yn fanwl iawn, ac dwi'n hynod falch, ni gyd yn hynod falch, i Hefin Wyn am gyflawni'r orchest yma o ddod â bywyd Niclas tuag ato ni. Llongyfachriadau hefyd i'r Lolfa at gynhyrchu'r llyfr yma. A tra'n dymuno'n dda i chi gyd ar yr achlysur yma ac yn wir dros y Nadolig, cofiwch, dyma anrheg Nadolig delfrydol. Diolch yn fawr.